Oke, kali ini kita di channel YouTube-nya TRC. Iya. Ya, dan jangan lupa di subscribe, like, dan komen. Iya. Ya. Asik. Malam-malam baikku yo mama, malam-malam baina yo sayang, malam-malam baikku yo mama, malam-malam baina yo sayang. Daro yo mama, jumara pulai. Anak daro yo mama, jumara pulai. Malam-malam kadua yo mama, malam-malam bajoki yo sayang, malam-malam kadua yo mama, malam-malam bajoki yo sayang. Bujang juga di yo mama, banyak mainan. Bujang juga di yo mama, banyak mainan. Asik. Huh, huh. Set, set, set. Joget mami. Oke, buat yang mau joget ya kita gabung di sini. Hey, hey. Apa lagi? Malam baikku yo mama, malam-malam bajaku yo sayang, malam-malam katiku yo mama, malam-malam bajaku yo sayang. Para pulai tiba yo mama, anak darunya takut. Para pulai tiba yo mama, anak darunya takut. Nan sumandangnya banyak yo mama, manatang-natang piring yo sayang. Nan sumandangnya banyak yo mama, manatang-natang piring yo sayang. Sambanyo lama, si gulai kambing. Sambanyo lama, yo lama, si gulai kambing. Hey! Ale orang muda, orang muda di zaman ini, macam-macam ulahnya, itu caranya kini, macam-macam ulahnya, itu caranya kini. Ale nyorami, Yorami, nyorami orang nanti bo. Badan setuju menari, itu caranya kini. badan sanan jauh menari.
siang. Mbak itu aliran muda zaman kemajuan. Aleknya sadari pagi sampai para siang. Mbak itu aliran muda zaman kemajuan. Hey, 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 hey. Oke, demikian tadi persamaan.